Por Lapes Sesel i en landrwa kot enn bann aktivite ekonomik pli enportan pour pei pe deroule. Sa i lendistri lapes ton. Sa lendistri ti konmans dan bann lannen 1980 e ozordi Por Victoria i en mayon enportan pour komers ton o nivo mondyal. Nou souvan tande ki mannyer sa lendistri pe evolye e ki mannyer i pe benefisye pei. Me kwa ki pe aktyelman deroule dan lendistri lapes ton Sesel, ki vreman son lanpler ekonomik e ki son lenpak lo enn bann atou pli enportan pour pei, sa i son lanvironnman? Dan sa progranm spesyal lo lendistri lapes ton Sesel, nou esey rod serten larepons pour sa bann kestyon. Sa progranm spesyal lo lendistri ton i annan trwa parti. Nou pou regard benefis ekonomik sa lendistri e nou pou regarde si lendistri lapes ton i enn ki soutenab. Avan nou lans nou dan sa analiz, nou fer konesans avek plizyer dimoun ki pe fer marse lendistri ton Sesel e lezot ki'n deza travay dan sa lendistri. Annou swiv. Johnny Cat i en zonm ki pa le soley i zwenn li lo son lili. Avek son tas dite byen so, Johnny i reflesir lo sa lazournen devan li. Johnny i en doker e i annan 43 an depi ki pe fer sa louvraz. Ozordi Johnny pe bezwen debouy pli granmaten ki labitid. Son tim doker, tim nimero 1, pa sipoze travay. Me Johnny i kantmenm anvi al debrouye. Johnny i reste Corgat Estate, me pour li ariv pli vit kot por, i pran bis 6 er e kar, akoz i bezwen raport kot por lapes avan 7 er edmi. Enn fwa ki debark kot Bibliotek Nasyonal, Johnny i fer larestan semen apye. Byen granmaten mon'n leve, degaze, degaze, prepare, pou al rod lavi lasose, sanmenm ki nou apel tyake, sa ki mont lo kif i monte, sa ki lo file, lo file, sa ki trenn bake pe trenn. I ti tre zenn letan i ti konmans travay konman doker avek lakonpannyen ULC, apre in al Handeltel, e la i travay avek lakonpannyen SeaWorld. I parmi bann premye doker pour ariv kot por. Kantmenm i annan 63 an, i santi i bezwen kontinyen travay. Yer mon'n desann, mon pa'n ganny en tyak. Ozordi mon desann, mon gete si mon ganny en tyak. Kantmenm mon'n ariv premye, mon kapab gannyen, mon kapab pa gannyen tou. I depan. Si sa boug i mank dimoun laba lo bato, ou kapab ganny en tyak, ou kapab pa gannyen tou. Wow, apre ou tourn kot ou, lannmen ou desann ankor, i koumsa. I pa zis Johnny ki menm si son tim doker pa'n ganny kriye pour travay, ki'n kantmenm rann lapel kot por. I osi annan lezot doker. Vi ki zot tim pa'n ganny kriye, zot bezwen espere ziska ler i annan en tyak lo bato pour zot. Mon al fer bann ti travay mason letan i annan, letan napa la mon vin lasose, mon vin rod en tyak la. Ler dan lannen bato i anmare, nou lanmen i anmare, nou osi nou pa kapab okip nou lekor, nou fanmir, wa. Ver 7 er edmi, bann doker ki'n ganny apele pour travay i konmans antre dan por. E la, tou en preparasyon i konmanse avan zot mont lo bato. I enportan ki zot met sa bann jacket ek bogi, akoz dan kiv, sa landrwa dan fon bato kot ton i garde, i fer vreman fre. Son tanperatir kapab ariv ziska 40 degre par anba zero. E doker i diviz dan diferan group depandan lo lakonpannyen ki zot pe travay avek, tel ki Handeltel ek SeaWorld. E sa ki desarz bato Nouvo Por i tras larout. Letan i pase, 9 er pe sonnen. Antretan Johnny, ki'n kapab antre dan por, i ankor pe espere. Pour fer letan pase, Johnny i deside al sers son larzan taks kot biro lakonpannyen SeaWorld ki trouve Ile du Port. Tou le 5 lemwan, lakonpannyen SeaWorld i ranbours bann doker sonm larzan ki ti'n ganny tire lo zot saler konman taks reveni. I annan doker parey Johnny ki pa kontan sa. Tou le semenn nou pe pey taks. per travay. Ou kapab travay kat bato dan en mwan, tou le kat bato i tir kantite taks i tire. E plizyer doker i partaz sa mekontantman. Sa bann an plis, kot i ale a? Ki pos i ale a? I al dan fon Leta, ki pos i ale? Akoz sa travay, en travay difisil, fatigan, lafreser sa. I kont nou klima. I en travay, travay en pti letan, apre ou ale a. I pa en travay pour travay tou letan. Mon annan 35 an mon dan travay, mon konn travay tre byen. 35 an mon pe fer sa domenn, ale vini, konzele, navig bato ton, doker. Tou mon lavi mon'n koumsa depi laz 16 an edmi. Me nou pa pe ganny gete nou. Selman ler pei ti lockdown, nou ki ti pe fer deviz antre sa moman, doker. Papye lapey ki doker in partaz ek nou i montre ki tou le mwan, depandan lo lakantite letan sa doker in travay lo bato, taks i ganny tire lo zot saler. Parey sa enn papye lapey i montre, si sa doker i sipoze ganny peye 21 185 roupi, 4237 roupi i ganny tire konman taks. Me baze lo sa lapey, sa doker i sipoze pey selman 2454 roupi konman taks. Par kont, tou le 5 lemwan, doker i ganny ranbourse sa ladiferans ant sa ki'n ganny tire lo zot saler e sonm ki legalman zot bezwen peye anba lalwa taks. Nou ti rod en leksplikasyon avek lakonpannyen Seaworld akoz sa i leka. Lakonpannyen Seaworld i pa le sel lakonpannyen doker ki swiv sa pratik. Nou pe swiv polisi e guidelines parey Minister Finans ti entrodwir. Polisi sete ki tou dimoun i pey sa progressive income tax. E stevedores, zot osi, zot tonm dan sa bracket. E le rezon akoz nou retir en serten sonm, nou retenir plito 20% lo sak saler ki en stevedore i resevwar. Ou konnen en stevedore, letan i vin travay, i vin travay letan i annan bato. E pandan en mwan, zot kapab travay trwa, kat, senk bato e ganny trwa, kat, senk saler. E pour fer li pli fasil pour kapab pey sa taks alafen lemwan, ki nou fer, nou retenir 20% lo sak saler ki sa stevedore i gannyen. E alafen lemwan, nou fer en kalkil e nou aplik sa taks progressive, akoz i annan diferan bracket, e nou aplik sa diferan bracket, la nou ganny sa vre taks ki nou annan pour pey SRC. Eski ou krwar sa i en fason fasil pour deal avek sa size? Pa fasil, i annan kantite travay par deryer sa legzersis ki bezwen ganny fer. Sa lensertitid ki met dan lespri nou bann stevedores, an defwa, petet zot mazinen zot pe mal ganny peye, ouswa zot pe mazinen bann konpannyen pe mal kalkil zot taks. Me nou, nou fer sir ki nou donn zot en dokiman ki montre ki kantite zot in travay pandan lemwan, ki tally avek zot payslip e ki tally avek sa taks ki zot bezwen kontribye. Petet ti ava meyer si ti annan en lot taks aplikab pour bann stevedores. Anfet, la ki deza stevedore li menm i en kategori lanplwa. Savedir, petet ti a bon annan en revi ladan. Letan in fini ganny son larzan, Johnny i retourn ankor kot por pour regarde si lanbeli i donnen. E ozordi, i sanse. Mon pe al travay lo pon la, lo Adza la. Mon pe al fer tata. Mon pe al get bann la anba, apre pour fer monte defile pwason. Kontan ki'n finalman ganny son tyak, Johnny i mont abor bato pour konmans son latas. nou al tyake. Sa zour ti sipoze annan de bato ton dan por. Me pour lemoman, i annan selman Isordia, ki parmi bann pli gran bato ton Espanyol ki lapes dan Losean Endyen. I fer 3 zour ki sa bato pe debark ton parey skipjack ki dan lasomir, setadir dan disel, e ki IOT i answit servi pour met dan bwat konserv. I osi annan lezot lespes ton parey ton zonn fre, ki zot in zis gard dan en landrwa kot tanperatir i byen fre e i pa konserve dan lasomir. Sa bann ton i ganny apre eksporte direkteman aletranze, en prodwi ki pe vin bokou pli popiler Lerop akoz i enn ki pli bon kalite. Pour debark ton lo bato, i en travay ki zonm i normalman fer. Doker i ganny peye 3 roupi 75 pour debark sak tonn ton ki dan lasomir e 7 roupi pour sak tonn ton ki fre. Tou bann doker ki mont lo bato pour travay i bann ki'n pran zot vaksen kont COVID-19. Pour bann ki pa'n pran vaksen, zot bezwen travay ater, parey Randy Azemia, ki pa'n pran vaksen akoz son krwayans relizye. Son travay prezan i pran tanperatir ek non dimoun avan zot mont lo bato e i osi fer lezot louvraz ater. Master, ki bato nou la? Ale, korek. Me la, avek sa lobligasyon annan vaksen pour kapab mont lo bato pour travay, in war son saler ganny koupe par lanmwatye. Me i apresye kantmenm ki i ankor annan en louvraz. Nou ti'n demande pour ganny permisyon pour mont lo bato, me akoz pandemi COVID-19, nou pa'n kapab monte. Sa bato ton, Isordia, i kapab pran ziska 1800 tonn ton. E anmezir ki doker i desarz pwason, zot bezwen desann dan kiv ki dan fon menm bato. Enn fwa dan kiv, doker i bezwen fer sa ki zot apel kas lagel fer fon, setadir zot kas ice, tir pwason ki'n pri dan ice e netway bann tiyo lo bato. Sa travay i enn ki tre danzere. E doker i santi zot bezwen ganny peye en larzan an plis akoz bann risk ki zot dir zot pran. 5 er in sonnen, Johnny i termin son lazournen travay. In fer preski 7 erdtan lo bato, apre enn de pti poz de 3 minit pour li manze, akoz napa vreman ler dezennen letan ou travay lo en bato ton. Mannyer travay i ete, pozisyon ki i ete, ou bezwen sot ladal, al lo en kiv, ler ou sorti lo kiv, ou bezwen sot sa ladal ankor, ler ou fini travay, pour remont sa gangway. Ler pwason i kole, maren pe met petar, ou bezwen sorti obor sa kiv. Pangar ou a ganny blese, ou bezwen debout alekar, les sa petar fini pete, apre ou a mont lo kiv be pour ou travay. Sa en bann keksoz ki danzere a. Prezan sa danzere, ou bezwen vey ou lipye ek sa pwason, letan ou tire, si pa tap ou lo ou lipye. Prezan si pikan pa pik ou, en boug ti mor avek kouran lo bato, kouran ti lev li, ti bat li dan plafon, touy li en sel kou. Apre i annan dimoun ki'n kas lebra. Apre i annan dimoun ki'n ganny pike avek pikan pwason. Apre dernyen ler la, lannen pase, i annan en boug ti ganny tape avek lebra kargo, ti kas son likou, ti mor. Apre i annan en boug maren tou ti ganny blese, ti perdi lizye, li mon pa konnen si in mor, si kwa, ki ti ganny anvoye kot li. Depi ler mon pe travay lo bato, mwan, tou sa letan depi rafal ULC, zanmen mon'n ganny ni pike, ni okenn blese, ni ditou nanryen. Mon sitan vey mon lekor byen normal. Johnny byen kontan pour finalman rantre kot li apre sa lazournen travay byen difisil. Kanmenm mon annan 63 an la, si mon remarke pour dir mon ankor annan pour mon ofer, pour mon donnen, mon pou travay. An longer ditan, sa bann vye doker parey mwan, parey enn de nou la, i pa pou still la ankor. Pou war sa bann pti menn, byen bann pti menn, pa tou ki pou kapab fer travay. I annan ou montre zot ki mannyer i anmar file, En zournen ou ankor be pe montre zot, zis zot anmarnen. Ler i monte, i kas lakord, ou ale, ou be ou al rod lakord avek bosin, bosin dispite ek ou, donn ou en roulo ganny line. Johnny, tou sa letan ou ganny peye en konpansasyon, tou sa letan travay? Ditou. Zis sa bann larzan ki i donnen dan mwan Zen la, dan lafen Zen, tou le en an, i donn ou en pti larzan, pa en gran larzan, forse en 3000, be 4000 roupi, se tou. Apre, a lafen lannen, i donn ou en bonus forse, 1000 roupi, en 1500 roupi. Se tou. Hunt Deltel, Stevedoring, tim nimero 44. Silvouple, raport travay demen, 7 er bomaten lo Vieux Port. Johnny pa regret son swa pour vin en doker. Me i pe zis mazinen si demen i pou osi sanse. Randy Azemia i en doker ki'n defann lentere son bann koleg dan plizyer negosyasyon avek gouvernman ek bann lakonpannyen ki anploy doker. Pour premye fwa an 2019, travay doker ti ganny rekonnet anba lalwa avek bann provizyon spesifik ki gouvern sa kalite travay. Par egzanp, avek sa nouvo lalwa, doker ti kalifye pour en peyman gratite. Sa zot gannyen toulezan e zot ganny anviron 4.5% zot saler anyel. Anba sa nouvo lalwa, doker i osi kapab anploye avek diferan lakonpannyen. Me i annan ankor keksoz ki zot santi i devret amelyore. Alors, doker parey Randy pe demande ki zot osi ganny peye en konpansasyon pour tou sa lannen ki zot pe travay. Zot ti alor zwenn avek Minis pour Lapes, ki osi Minis Dezinyen, Jean-François Ferrari, an Zilyet sa lannen, pour ankor fer resorti sa bann pwen. Nou pa ti ganny drwa filme sa rankont. Nou ti zwenn avek Randy ek lezot dimoun ki ti dan sa miting, letan diskisyon ti'n fini. Wi, fransman, dizon, zis parey gouvernman avan, bann la pa'n vin ek en plan lo zot menm zot, omwen. Selman nou, nou annan nou propozisyon ki nou'n met devan. E zis parey avan, in aksepte pour zot travay lo nou propozisyon from la konmela menm. E bann letan doker pe esper zot konpansasyon. I napa en landrwa travay osi ki i pa donn en konpansasyon en travayer. Ou konpran mwan? Anmenmtan, si ti napa en lalwa, vreman, konmsi mon'n travay pour ou pour tou sa bann letan, konmsi ou napa en bon leker, konmsi pour dir ou sipoze compensate mwan, konmsi, sirtou sa bann owner, sa bann konpannyen ki nou'n travay avek. Yeah, man. Vreman, konmsi lo en valer moral, si zot annan en bon moral, savedir ou sipoze pe donn nou en deal, si ou dir pour dir napa, si napa lalwa. I annan en regilasyon, SI 36, ki ti vin an fors 2 an pase, ki ti koz en gratwite pour bann doker, ki ti konmans peye. I annan 2 an ki pe peye sa. Prezan, dan sa lepok ki nou ti pe negosye sa, bann doker ki'n travay depi ULC, Land Marine, ziska la, sa in konmans 2 an pase. Savedir bann avan pe dir, be ki i annan pour nou, nou osi nou'n kontribye. E nou osi nou travayer. E nou, nou'n konmans sa diskisyon depi gouvernman avan, pour dir, be sa bann travayer osi, i bezwen annan en drwa pour ganny en serten konpansasyon. Bann stevedores ki tonm lo IPHS, ki mannyer lefe ki zot tonm dan SITZ, i annan serten lalwa ki pa aplike pour zot, e pe demann gouvernman pour revwar ki zot osi zot tonm parey bann stevedores lokal, akoz apre tou zot pe travay isi Sesel. Echebastar i en lakonpannyen Espanyol ki annan sis bato ki lapes ton zis dan Losean Endyen. Trwa sa bann bato i flot pavyon Espanyol, e sa trwa lezot, zot pa selman flot pavyon Sesel, me zot osi anrezistre avek en lakonpannyen isi Sesel. Sa i Hartswater Limited, ki osi vre propriyeter sa bato, oubyen an Angle, beneficial owner sa bato. Depi 1985, sa group Espanyol in swazir Sesel konman son baz. Konsernan larzan ki doker i gannyen pour zot travay, sa lakonpannyen i santi ki zot pe byen ganny peye. We are paying our shipping agents who are in charge of contracting the people to operate on board or to work in our vessels. And what I can say is that we are not complaining about these costs. So I understand that the shipping agents are paying fair salaries to the employees. They are not our company's employees. Not only that, Michelle, we are also, I believe, supporting the Seychelles, because we use a lot of hotels, we use flight tickets, we use a lot of containers that are being loaded with fish for many destinations, but these containers are coming to the Seychelles with many other materials or goods for the country. So I believe that there is a lot of synergies linked with the tuna industry and the country. Not just the factory, the people working in the factory and the stevedores in the ports. Doker i zis enn parmi plizyer travayer ki pe fer marse lendistri ton Sesel. Rapor Linisyativ pour Latransparans dan Sekter Lapes, FITI, ki ti pibliye sa lannen, i montre ki baze lo en letid fer an 2018, lendistri lapes ton i anploy anviron 6900 dimoun Sesel. Sa sif i montre tre klerman ki kantite dimoun ki depan lo sa lendistri pour viv. Lezot dimoun dan bann sekter pli enformel i osi depan lo sa lendistri. En lot mayon enportan dan lendistri lapes ton Sesel se san dout IOT ki met ton dan bwat, sa i ganny vann dan bann laboutik e osi ganny eksporte aletranze. IOT i anploy Seselwa konman etranze. Guy Khan, ki reste Sorrento Glacis, in travay IOT pour 25 an. Resaman, in pran son retret. Msye Khan in kapab temwanny sa transformasyon konservri de Losean Endyen pour vin lizin IOT ki i ete konmela, kot i prodwi apepre dan en lannen 350 milyon bwat ton. Sa nivo prodiksyon bwat ton i fer IOT enn bann pli gran lizin bwat ton dan lemonn. En bo zour, mon ti zwenn en msye ki ti ansarz, ki ti travay kot konservri de Losean Endyen. I dir mwan koumsa pour dir, ler mon sorti training overseas, i pare pour anploy mwan kot IOT. Kot mon krwar in war ki mon travay. Sa letan mon ti operations manager kot IDC. E ler mon'n vini, mon'n demande pour mwan transfer kot konservri de Losean Endyen. Sa ti 1994, e konservri de Losean Endyen ti pour gouvernman. And at this point in time, zot ti pe fer zis 50 ton of fish per day. In 1995, Heinz Group ti aste IOT. E Heinz Group sa letan ti the owners of John West, Petit Navire and Marie Bleu, the most powerful brands in the world in terms of tuna. Heinz ti invest larzan e i ti grosi. When you look at the numbers and the volumes we are doing, ou kontan, mwan mon kontan toultan ler nou ti byen fer. E being a manager, one of the top managers of the company, mon ti ganny serten satisfaksyon toulezour, louvraz ki mon pe fer. E you always busy. E toultan ou annan target pour achieve. It's not to come to work e apre ou al kot ou. Konmela, Msye Khan i pas son letan dan son zarden e i okip son guest house. I krwar ki annan rannman letan ou travay pour en gran lakonpannyen enternasyonal parey IOT, me malerezman, sa bann lakonpannyen i forse rod etranze pour travay, akoz Seselwa pa oule fer serten louvraz dan lizin. Heinz in aste sa konpannyen 1995. We need labour. Konmansman, ou ti annan labour. Ler ou pe fer 75, 100 ton, 120, 125. Pi apre, pli ale, i konmans difisil pour ganny local pour travay. E apre sa bann lotel ki'n vini osi, deor, i annan konpetisyon travay. Prezan, ki ou bezwen fer ou? E when you own the big brands, John West, Petit Navire and Marie Bleu, at this point in time, the biggest brands in the world, ou pou bezwen, ler ou pe vann sa bann prodwi, ou vann avan, apre ou produce. Me si ou napa travayer, you are in problems. Alor, nou bezwen fer vini expat. E mon kestyon se, expat, i se pli ser ki en Seselwa. Be selman nou pa gannyen Seselwa pour travay. Zot vini, zot ale, zot vini, zot ale. Turnover Seselwa is extremely high. Bokou pa ti le gard pwason. Apre, si ou annan en lot swa, ou travay dan lotel, better job, i pli fasil. Be expat ki sorti dan son pei, they stable. Pour ou kapab fer sa tonnaz, pour meet the requirements, you need these people. Me selman IOT i donn en bon pe incentive pour sey gard Seselwa. I osi annan lezot dimoun, parey Jourdan Salomon, ki pour plizyer lannen in kontribye dan devlopman lendistri lapes ton Sesel. Jourdan in pas bann meyer letan son lavi lo lanmer. In travay konman en maren lo diferan bato ton e in al diferan pei dan larezyon. Lo bato, son responsabilite prensipal sete sa, get dan zimil pour vwar kote i annan ton. Ou bezwen mont dan eskalye, ou ale, ou al gete. Si ou war pwason, ou call patron, ou dir li pour dir pwason i tel landrwa, li pou koup bato, i ale. Prezan si i war pour dir i annan kilo ladan, i pou large. Ou war bon? Prezan i fini large la. Bezwen retournen, desann, al anmas sa file. Apre, si in lapes, bezwen donn lanmen tire, apre dan kiv anba. Parfwa dimoun kot i reste Vilaz Pascal i apel li Albakora, apre enn sa bann bato ton ki'n deza travay lo la. Sa kalite travay lo bato napa ler fiks. Parfwa menm, 4 er bomaten, bato ti pe larg file pour atrap ton, e danze lo lanmer ti toultan la. Bato ton la, i pa en louvraz fasil. En louvraz ki en ta problenm. Si ou lipye pa frit, ta problenm. Sa bato la, i pa koumsa li, drwat li. Dan laroul, isi, i laba isi. Vreman. E si ou pa abitye avek la, fatig ou bokou. Me kantmenm sa, letan i regard losean ki bers lakot Sesel, Jourdan i reviv tou sa lavantir ki'n viv lo lanmer, e reve ki en zour i kapab retourn lo en bato ton. Sa ti nou premye progranm lo lendistri lapes ton Sesel, kot nou'n ganny en apersi leksperyans diferan dimoun ki ankor pe travay dan sa lendistri e lezot ki'n fer en karyer dan sa lendistri. En lendistri ki anploy plizyer dimoun avek diferan lekspertiz. Zwenn nou pour nou prosen progranm lo lendistri lapes ton Sesel, kot nou pou regard de pre benefis ekonomik sa lendistri, sirtou letan i konsern bann bato ki lapes ton dan delo Sesel e lizin IOT ki met sa ton dan bwat. Mersi pour swiv. Nou dezyenm progranm lo lendistri ton i demen, 9 er diswar.